ɣer weɣmis akkenni n Express, ma nezmer ad t-nsemmi akkagi, anda bɣiɣ ad wen-id-awiɣ kra isallen, axaṭer ur d-xeddmeɣ ara srid deg yiḍ akkenni. Donc, nniɣ-as ad wen-d-fkeɣ l'ensemble des informations ay yeɛnan ama d la JSK, ama d leqdicat nniḍen i d-yettilin d akkenni di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D lmezwir ad d-nawi awal ɣef la JSK, imi imyuraren uɣalen ar les entraînements, ar uheggi iḍelli deg unnar umenzu n novembre. Donc, ttheggin i temlilit n wass wis 10 Tilɣuɣa, ara d-yilin, donc, ass n lǧemɛa-yakini, di Qsenṭina, la JSK contre Qsenṭina, donc, d timlilit ara d-yilin ɣef 4:45 ddqayeq, neɣ ɣef الخمسة غير ربع, donc, gar CSC akked la JSK. La JSK, bien sûr, tuḥwaǧ ad d-confirmer belli rrbeḥ iɛeddan contre Ben Ɛeknun, surtout belli mačči d akellex, d ṣṣeḥ, tessaweḍ terbeḥ timlilit akkenni, donc ad d-confirmer s tinna, u ad d-confirmer ɣef le match i d-yeḍran diɣenni contre Wehran, anda d-terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen. Ma terbeḥ-d di Qsenṭina, lmeɛna-s la JSK attan tetteddu deg ubrid iṣeḥḥan. Ma tewwi-d déjà un match nul, am akkenni, elle va rassurer akkit wid i tt-ittabaɛen. Donc, timliliyin n wass wis 10, bien sûr, ad d-ilint rebɛa temliliyin ass n lǧemɛa. Donc, Ben Ɛeknun akked CRB, Lbeyyeḍ akked l'USMA, CSC akked la JSK, Cclef akked Paradou. Ma d ass n ssebt, ad d-ilint temliliyin la JS Saoura akked Magra, Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla, Lmuludya n Wehran akked l'US Biskra, l'US Suf akked l'Entente n Sṭif. D tikni d timliliyin n wass wis 10 n Tilɣuɣa, donc, ideg ara d-tekki la JSK, nettat ad turar contre CSC, donc, deg unnar, normalement, deg unnar n Ḥemlawi, di Qsenṭina ɣef 4:45, akka wen-id-nniɣ. CSC attan deg umkan wis sebɛa, s 13 tneqqiḍin, turar tmanya temliliyin, tewwi-d, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem un match nul, u texṣer tlata temliliyin. Tewwi-d 11 les buts, wwin-as-id sebɛa les buts. Donc, une différence de but n rebɛa di lfayda-ines, bien sûr. Ma la JSK attan deg umkan wis setta, s 14 tneqqiḍin, turar tesɛa temliliyin. Donc, Qsenṭina tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Donc, la JSK tesɛa temliliyin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Tewwi-d l'attaque-ines ala tmanya n les buts, wwin-as-id setta yiswiyen, lmeɛna-s une différence de positive n deux buts. Voilà d acu ara d-nini ɣef uheggi n la JSK, d acu i tt-yettraǧun, et cetera. Ad nuɣal ad neqqim kan di la JSK tamezwarut, teffeɣ-d une vidéo i d-diffuser la page officielle la JSK n Massinissa Nezla, anda d-yewwi awal ɣef udawi-ines dihin di Qatar. Donc, yenna-d kulci iɛedda akken iwata, yenna-d xedmeɣ l'opération-inu ass n 28 novembre, tout s'est bien déroulé, yenna-d tura ilaq ad tebɛeɣ un protocole. Yenna-d obligé ad qqimeɣ yiwen n lweqt, ad yiɣzif cwiya dihina, pour la rééducation, umbeɛd ad yuɣal ar dakini, u dinna ad yuɣal rapidement, normalement, ad yizmir ad yekcem di le groupe akken t-id-yenna. Voilà, il remercie les fans i tqellqen fell-as, u diɣenni la direction n la JSK f uqerruy-is Ɛacur Cellul, i dinna xedmen, encouragent. Donc, voilà, nettmenni-as ula d nekkni ḥellu s lɛejlan. Ass-akini, yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen, bien sûr, di la JSK, d akken weltma-s Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n CSA n la JSK, tewweḍ leɛfu Rebbi. La JSK tɛezza-t s yiwen, avec un post i d-texdem di la page-ines, u nekkni ad t-nɛezzi, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, gar-asen, bien sûr, gma-s Ǧaɛfeṛ Ayt Mulud. Voilà, donc, wakini d ayen i wen-id-heggaɣ ɣef la JSK, wwiɣ-awen-id l'essentiel, les informations. Ad nkemmel kan dima di lfutbol. Lfutbol d l'Olympique Buxbu i yettheggin, donc, normalement, azekka ad turar le quatrième tour de la Coupe d'Algérie deg unnar n Ddar Lbayḍa di Lezzayer Tamaneɣt. Donc, ɣef ssaɛtin n timlilit-ines, quatrième tour la Coupe d'Algérie, nettat akked la JS Burǧ Mnayel. Aṭas i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, anda ḍemɛen At Weqbu, surtout wid iḥemmlen diɣen l'Olympique Weqbu, bac akkenni, ass-akkenni, aseggas-akkenni, ad d-yeḍru le doublé, c'est-à-dire l'Olympique Aqbu attan teṭṭef amkan amezwaru, le groupe-ines, la Ligue 2 Est, tura teṭṭef-it akka avec 2 points d'avance, donc ad d-tali, wa ahat ad tawi la Coupe d'Algérie, d ayen ḍemɛen, bien sûr, imferrǧen l'Olympique Boqbu. Donc, azekka, wass n ttlata, deg unnar n Ddar Lbiḍa, ɣef ssaɛtin, ad d-yili le quatrième Coupe d'Algérie, ideg turar l'Olympique Boqbu akked la JS Burǧ Mnayel. Voilà, ɣef wayen yeɛnan le football. Ad nuɣal ar wayen nniḍen, ad nuɣal ɣer tazzla, tazzla anda tettheggi tɣiwant n Tegzirt, surtout, akken ad d-tili tezrigt tis snat, neɣ la deuxième édition du semi-marathon du littoral di Tegzirt, d tajmilt i Meǧǧebbar Muḥemmed, iwumi ssawalen Muḥ 42. Donc, ara d-yilin ass n 16 décembre akini, 2023. Voilà, tzemrem ad terzum ar Tegzirt en même temps ad d-twalim semi-marathon akini. Neɣ wid yebɣan ad d-kkin, imahat ilaq ad ɣiwlen bac ad seǧǧlen iman-nsen, puisque le 16 décembre ad d-yili le semi-marathon akini. Voilà, d acu i d-heggaɣ ayen yeɛnan, donc, le sport. Tura ad nuɣal ɣer, bien sûr, ɣer la culture akked l'histoire. Ass-akini yella-d usmekti i tamiwin yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu, asmekti n wass wis 11 décembre 1960, anda, akken teẓram, yeffeɣ-d ugdud azzayri bac ad yeṭleb timunent-ines neɣ l'indépendance-ines. Donc, yella aṭas n yimekwan anda i d-llan leqdicat ɣef wayakini, i Tegzirt, nwala i les réseaux sociaux, ffɣen-d aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan ɣef wayakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, imahat, ass n lexmis akini, diɣen, dans le domaine de la culture, ad nuɣal ɣer la culture, domaine de la culture, At Leqṣer, donc Tubiret, taɣiwant n At Leqṣer Tubiret, tettheggi i wass n lexmis akini ad d-tili yiwet n tejmilt i Ddeḥmani Belɛid, anaẓur Ddeḥmani Belɛid, ad d-tili yiwet n temlilit n ccna, d tejmilt i Ddeḥmani Belɛid di la place publique n tɣiwant akini, ɣef 4 n tmeddit. Donc, rzut ar dinna, ad d-tḥeḍrem tajmilt akini, anda diɣen ad d-yekki Massi Lewhama i yesseḍsayen, bien sûr, très bon comédien et très bon comique. Nettmenni, ncallah, kullec ad iɛeddi di lxir d lehna, ad ferḥen akkit, donc, At Leqṣer. La quatrième édition du festival Ubernus, atan bdan ttheggin deg-s bac ad d-yili gar 27 ar 30 décembre 2023 deg Ɛassi Yusef. U ad akini ad yiwen leqdic d ameqqran ad d-yilin i 27 ar 30 décembre. Leqdicat, des conférences, concours du meilleur burnus, le prix Ḥali Ɛli, Ḥali Ɛli, yecnan taɣect-nni i teẓram, yettwassnen, yeǧǧa-yi-d jeddi abernus, abernus i s-d-yeǧǧa baba-s, voilà. Donc, heggiwet iman-nwen, ad truḥem ad d-tḥeḍrem ass n 27 neɣ 30 décembre. D acu leqdicat, il y a des conférences, des expositions, aṭas n leḥwayeǧ, nwala le programme-nni, il est très riche. Ad fakeɣ s kra isallen kan, s yiwen usali yeɛnan l'administration n lwilaya n Tizi Uzzu, anda setta les chefs de daïra ijdiden i sṭalin iḍelli dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Amezwaru deg-sen d Kari Racid, netta d nouveau chef de daïra n Buɣni, Ḥafiz Lɛerbi, netta nouveau chef de daïra n Ɛin Lḥemmam, Ḥusin Ṭeyyeb, netta nouveau chef de daïra n Uẓeffun, Ben Meḥgun Lyazid, netta nouveau chef de daïra n Mɛatqa, Ɛli Baca Kamal, netta affecté ar Tizi Ɣennif, nouveau chef de daïra, u Ǧilali Naǧib, netta affecté nouveau chef de daïra ɣer Iferḥunen. Voilà, nettmenni l'administration ad s'améliorer kul ma ara ibeddlen akka les chefs de daïra, imi ad ssukuwin cwiya l'administration-nsen, chaque fois ad ttilint les améliorations i l'administration n tmurt-nneɣ. Voilà d acu i wen-id-heggaɣ ass-akini. Ẓriɣ ur ssawaḍeɣ ara ad awen-id-xedmeɣ le direct akken t-id-nxeddem. Donc xedmeɣ-t-id, improviseɣ-t-id kan akka deg umkan akini anda lliɣ. Ur tettwalim même le décor, mačči am le décor i yellan uqbel. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.